Evet, ben Dünya Kravat Bağlama Şampiyonu Sebahattin Kara Guinness Rekorlar kitabına giren, tabii ki Giresun Göreleliyim kendimde. Şu anda dünya birincisi olarak, Guinness Rekortmeni olarak tabii ki kendim de Amerika'da 60 tane ülke arasında birinci geldim. Japonya'da 123 tane ülke arasında birinciliğim var. Ve Fransa'da 125 tane ülke arasında birinciliğim var. Kendim de şu anda dünya birincisi olarak tabii ki gurur duyuyorum bir Karadenizli olarak. Şu anda ben Sebahattin Kara tabii ki yeni bir ilklere imza atmaktan gurur duyuyorum. İnşallah bu yazın sonunda yeni bir ilke daha imza atacağım. Şimdi bu sürpriz olsun. Bunun sonradan açıklamasını yapacağım. Tabii ki bu bağladığım bağlamada kesinlikle kendi sistemimdir, kendi yöntemimdir. Bunu dünya basınında kendim tabii ki dünya basınında bir numara olarak kendim yeni tekniklerim var tabii ki. Bunları da zamanla göstereceğim. Şimdi bunun bir de özelliği de var. Bu boğazınızda değil mi? Kavga anında veya arabanın kayışına kaptırdın, kapısına kaptırdınız. Nereden çekerseniz çekin, çekenin elinde kalır. Buradan veya buradan çekenin elinde kalır. Boğulma riski yoktur. O özelliği de var. Ve şunu söyleyeyim size. Şu anda tabii ki yeniden bir daha bağlıyorum. İyi bakın. Bağla, evet. Bunu 1 saniye düşürdüm. 2 saniyede Guinness Rekorlar kitabına girmiştim. Şimdi 1 saniye düşürdüm. Tabii ki kendi rekorumu kendi egal etmekten de gurur duyuyorum. Artı teknikler, yeni bir teknikleri bulmaktan da tabii şu anda buluyorum. Yani yeni tekniklerim var. Tabii ki bunları ilerleyen zamanlarda tabii halkımıza, Türk insanlarımıza ve dünyaya bunu duyurmaktan gurur duyuyorum. Ve şu anda çekiyorum. Çektiğim gibi de çözülüyor. Gelir misiniz? Biriniz lütfen gelir misiniz? Bak şimdi. Evet. Bu şimdi bağlandığı gibi. Bakın. Bunu boğazında deneyelim kardeşimizin. Bu şimdi boğazında tabii ki kardeşimizin. Boğazında olduğu için bunu şimdi nereden çekersen çek, boğazındayken kavga anında veya arabanın kayışına kaptırdın, kapısına kaptırdınız. Nereden çekerseniz çekin, çekenin elinde kalır. Boğulma riski yok. Bu özelliği de var. Benim bağladığım bağlamada. Benim tekniğim tabii ki dünyada benim tekniğim, kendi tekniğimde bir numarayım. Kimse benim tekniğimi tabii ki şu anda uygulayan yok. Kendim uyguluyorum. Ve yakın bir zamanda da inşallah yeni bir tekniğe daha imza atacağım. İnşallah o zaman tabii ki dünya birincisi olarak gurur duyuyorum Giresunlu ve Göreleli olmaktan da. Buradan bütün halkımıza, bütün vatandaşlarımıza da buradan sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Ağır çekimde bağlar mısın? Ağır çekimde bağlar mısın? Ağır çekimde de ben yapamıyorum çünkü elime dolaşabilir yani. Bakın yapıyorum ama iyi bakın. Ağır çekimde de ben yapamıyorum. Teşekkür ederim. Tabii buradan da tabii ki ben şu anda Görele'de Omurilikli Fecdiler Derneği'ne gönüllü olarak tabii ki burada yardım ediyorum. Burada akülü arabalara tabii gelirleri çocuklara gidiyor. Gönüllü olarak yardım ettiğim için tabii ki akülü arabanın gelirleri ihtiyacı olan omurilikli fecdilere ve ihtiyacı olan bütün vatandaşlarımıza buradan tabii ki derneğe üye olan, olmayan hepsine gidiyor. Yani buradan akülü araba alma ve araba alma, bezlenme, işte bezlerine, yiyeceklerine, giyeceklerine bunlara gidiyor. Yani bütün buranın geliri. Ben de burada tabii ki gönüllü olarak çalışmaktan da yani yardım etmekten de gurur duyuyorum. Artık burada bizim bu Omurilikli Fecdiler Derneği'nin başkanı Asiye Divriye ve yardımcısı Hülya Yazgan'a, Turgut Türkiye, buradan birçok kişi gönüllü olarak yardım eden birçok kişiye buradan sevgilerimi, saygılarımı da sunuyorum. Kendim de burada gönüllü olarak çalıştığım için de gurur duyuyorum. Herkese teşekkür ederim burada. Evet, çözüyorum.